Иртнӗ кану кунӗсенче ҫӗре яхӑн ҫын Шупашкарти Амазони этнокультура паркне пуҫтарӑнчӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем, волонтерсем ҫак тавралӑха тата та симӗсрех, илемлӗрех тӑвас тесе тӑрӑшрӗҫ. Пӗр кунта пулас паркра 500 кедр йывӑҫӗ лартрӗҫ. Этемӗн хӑй пурнӑҫӗнче ҫурт-йӗр ҫӗклемелле, ача-пӑча пӑхса ӳстермелле тата йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ халӑхра. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫынсем ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне аван пӗлеҫҫӗ. Ирхине ҫумӑр ҫунӑ пулсан та кӑнтӑрла тӗлне кунта ӗҫ вӗресе тӑрать. Кашниех кӗреҫе тытса ҫӗр чавать. Унтан шӑтӑк тӗпне хӑйӑр хурса тӑпра тултарать. Кедр йывӑҫӗ валли вырӑн хатӗр те. Хӗл сиввинче ан шӑнтӑр тесе ҫамрӑк хунавсен тӗпне ҫулҫӑпа витеҫҫӗ. Паян ӑмӑр ҫанталӑк пулин те кунта килес терӗмӗр. Мӗншӗн тетӗр-и? Мӗншӗн тесен кедр вӑл хула ӳпки теҫҫӗ-и-ха? Хӑвӑрах пӗлетӗр, хальхи вӑхӑтра, хальхи саманара йывӑҫсене кашни ҫул касаҫҫӗ, йывӑҫсем чакса пыраҫҫӗ, сывлӑш таса мар. Кашниех хӑй лартнӑ йывӑҫ умне ятпа хушаматне ҫырнӑ паллӑ лартма пултарать. Акӑ Аннӑна ашшӗ-амӑшӗ ҫакӑн пек япала туса панӑ. Лавккаран туянас мар терӗмӗр, хамӑр алӑпа туни хитререх терӗ хӗр. Ҫак пӗчӗк хунавсене лартса пӑрахса хӑвармалла ҫеҫ мар, 5 ҫул хушши шӑварса тирпейлесе тӑмалла. Ҫак кедрсене 5 ҫул хушши анчах мар ӗнтӗ, пурнӑҫ тӑршшӗпех пӑхмалла. Ачасем пӗлеҫҫӗ, кашни ҫул пӗрле килетпӗр тесе сӑмах патӑмӑр. Ӑмӑрту тӑвас терӗмӗр, камӑн йывӑҫӗ хӑвӑртрах ӳсет, камӑн йывӑҫӗ ҫӳллӗрех пулать. Ачасем хаваспах пӑхаҫҫӗ, килӗшеҫҫӗ ун пек экспериментсенче, опытсенче хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем тата тавралӑха ешӗлтерех тӑвас кӑмӑллӑ ҫынсем Амазони паркне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем тата ҫӗре яхӑн кедр хунавӗ лартма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов.